Sang Hunyo 7, Tubtub 13, a three-peat victory. AKSYON Radio Iloilo is still the undisputed dominant radio station in both AM and FM bands in Iloilo with an overall listenership of 28.50%, followed by Bombo Radio at 27.23% and RMN at 22.19%. In all AM stations, AKSYON Radio Iloilo is also a dominant winner with 35.18% rating. Mga ka-aksyon, madamong gid nga salamat sa inyo ba dayon nga pagsagdag kag paghimo sa amon nga number 1 sa ikatatlo kasunod-sunod nga tion. Halad namon sa inyo ini nga kadalagan. Sa Iloilo, AKSYON Radio. The following program is rated SPG. Strong parental guidance is needed. Hugot nga pagubay kag pagabay sa mga ginikanan ang kinahanglan sa mga kabataan nga nagapamati. Firingline, sandala ng mga naapi. Firingline, sa panig ng katotohanan. Firingline. Oras sa Pilipinas, lasais 17. Maayong gabi Pilipinas, maayong gabi Western Visayas. Petsa 23 sa bulan sang Nobyembre tuig 2024. Today is a Saturday, ika-4 nga Sabado sa 5 tanan ka Sabado sang bulan. Tamyaw talang aton sini nga mga suki sa 180 ka barangay diri sa syudad sang Iloilo. Subong man sa aton sini nga mga suki sa 42 tanan ka mga banwa kag ang component city sang Iloilo Province. Sa marabutan sang aton sini live broadcast din man ka mga bahin sang kalibutan. Welcome sa Sabado nga edisyon sang Firingline. Firingline, sandala ng mga naapi. Firingline, sa panig ng katotohanan. Firingline. Standby kita sa pila ka mga top local stories sa giapurupod sa bugos nga puwersa sang istasyon. Aton sila nga mga team of reporters naka-standby na sa ila tagsa ka mga areas of responsibility. Samtang nagaronda naman ang aton sila ba nga patrol. May balawanta mga nagakaratabo sa aton silang palibot. Before that, however, diri kita sa pag-check sang pinakaulihi nga dalagan sang panahon. Upo naman sa aton sila koneksyon sa lokal pag-asa. Weather Report. Weather Report. Upod naton subong sa piyak kalinya, we have John Baron sang Pag-asa Iloilo. John, good evening. Hello sir, good evening. Kaga sa aton man mga tagpalamati, latest weather update naton sa adlaw sa nga Sabado, November 23, 2024. Based sa ating latest nga update, ang northeast monsoon nag-apekto ini siya sa may extreme northern Luzon kag easterlies naman ang nag-apekto for the rest of the country. At tungod sa sining nga sistema diri sa aton sa western Visayas, generally fair weather kita subong nga gabi. Kag may mga chance sa mga isolated nga mga pag-ulan, pangilat kag panag-obdala ini siya sang easterlies. Hangin naton diri sa western Visayas may kasarangan sa direksyon amiya na sidlangan nga maniya magadala sang kasarangan nga mga balod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton 25 to 30 degrees Celsius. Ang adlaw nagtunod 5:23 kay nasang hapon magabot laki ni 5:49 buwas sa aga. Amni ato nga latest weather update. Ako si John Baron. Stay tuned and stay safe out there. So far, why man kita may ginamonitor, no, John? Yes sir, so far why man kita may ginamonitor nga LPA or bagyo sa sulod or sagwa sa aton nga par. Alright, so with that being said, expect taron ta sa gyapon hasta buwas, no, Domingo, generally mangin fair weather kita. Yes sir, sa buwas generally fair weather kita. Alright, with that information and sa oras, John, salamat and mayong gabi. Yes sir, thank you and may gabi. Weather Report. Weather Report. Expect taron naton banuang mangin fair weather, no, hasta buwas. Domingo nga adlaw wala kita may ginamonitor nga bagyo sa sulod ukon sa Guaman sa aton sila nga Philippine Area of Responsibility. Firingline, sandala ng mga naapi. Firingline, sa panig ng katotohanan. Firingline. Grabe kadasig sang oras, Aksyon Ryan. Pizza 23 na gali subong, oh.
No, next week is already going to be the last week of the month. No, 7 na lang sini kadlaw na bilin para sa bulan sa nga Nobyembre. Kag mayara na lang kita no sang 31 Dias, no, nga nabilin antes naman ang Pasko. Do hinuyapan banwa sining inadlaw no ang Oktubre do kadasig man, no? Butang nga binaton sining Oktubre mga akon sa mga salakyan padalagan niya mga 80 kilometers per hour, no? Ang November kung sa mga salakyan padugadalan gid ba no sin 100 kilometers per hour. Dusang san man lang kita sini nag pista minatay. Dugidugay ti subong no natural kiti tapos ng fiesta minatay banantaya naman ni subong ang Pasko kag parabuton si Banwa nga New Year. Pero kadasig bala sang panahon, no, kadasig sang oras. Dugidugay si na 2025 naman, no? Mapatak naman si edad taksyon Ryan. Mati gatigulang natas ni Firing Line, sandala ng mga naapi. Firing Line, sa panig ng katotohanan. Firing Line. sa aton sini nga mga suki ginactivate tara no aton sini nga text hotline sa mailuyag nga ipalabot diri sa aton sini nga presentation. Pwede nyo gid ipadala sa 0918-457-3. Sa liwat, 0918-457-3. Bukas kita no sa inyo sining mga opinion kaga reaksyon. Ipadala nyo lang sa nasambit naton sining nga numero kay tingwaan taman no nga mabasahan ang inyo sinibanwa nga reaksyon. Firing Line, sandala ng mga naapi. Firing Line, sa panig ng katotohanan. Firing Line. Standby, madamo-damo kita sini siyang pag-istoryahan. Madamo-damo kita banwa siyang plastaron diri sa aton sining presentation. Sa kasadya siyang politika diri sa aton banwa sa Pilipinas. Very eventful. Halin pa si Banwa siyang tinalikdan binulan. And indeed, it is safe to say that Uniteam no more. Plastaron tampila naton si Banwa ka mga obserbasyon no, sa politika diri sa aton banwa sa Pilipinas. Do amo na gid lang ni ang nangin plataporma sa nagligad sang Uniteam yati siya napuhag pa Action Ryan. Tanan sini nga sabat sa pamangkot sang nagligad to. Anong inyo plataporma? Unity Amo na gid lang nasa nagligad to tapos subong nagkarambula pa. Firing Line, sandala ng mga naapi. Firing Line, sa panig ng katotohanan. Firing Line. We will expound on this no sa aton sini nga pagbalik. Standby no boy antara ni aton sini ka aton no commercial loads oras ta. Las 6:24. This time check is brought to you by
The numbers don't lie. Number 1 na naman ang Aksyon Radyo Iloilo sa latest Kantar Media Survey nga ginconduct sang Hunyo 7, Tubtub 13, a 3-peat victory. Aksyon Radyo Iloilo is still the undisputed dominant radio station in both AM and FM bands in Iloilo with an overall listenership of 28.50%, followed by Bombo Radio at 27.23% and RMN at 22.19% in all AM stations. Aksyon Radyo Iloilo is also a dominant winner with 35.18% rating. Mga kaaksyon, padamukit nga salamat sa inyo ba dayon nga pagsakdag kag paghimo sa amon nga number 1 sa ikatatlo kasunod-sunod nga tion. Halad namon sa inyo ini nga kadalagan. Sa Iloilo, Aksyon Radio. Ako si Punong Barangay Tito Henarios, upod sa akon Barangay Council, kag mga pumuluyo sang Barangay Anilaw, Pabia. Nagkapanginbulahan gid kami sa Aksyon Radio Iloilo sa pag number 1 na naman sa Kantar Media Survey nga ginconduct sang Hunyo 7, tubtob Hunyo 13 sa sininga tuig 2024. Inyo gid na pamatudan ang dekalidad ang inyong programa. Congratulations sa Iloilo Aksyon Radio. Wow, ako pangimbulahan gid sa Aksyon Radio Iloilo sa ila naman no pag number 1 sa Qatar Media Survey nga ginconduct sang June 7 to 13, 2024. Nagapasalamat kami nga padayon sila nga nagasuporta sa paghatag sang advisory no particularly diri sa amon sa traffic kag butyag no sang mga informasyon no regarding sa traffic. So congratulations Aksyon Radio and more power sa inyong radio station. Oras sa Pilipinas, lasay sa 29. Firing Line. Sandala ng mga naapi. Firing Line. Sa panig ng katotohanan. Firing Line. Balik kita banwa dire sa aton sila nga pagpangalagan. Damo sa mga developments no nagakaratabo subong sa national level. Kagarot ba na banwa sang Pilipinas no? Well, ti ko resipo naton sila mga nagapagarot ba na mga politiko taman. Sila naman banwa sila nagbinumbahanay kung isip-isipon ta lang no. I mean, lantuan nyo ba lang Pilipinas no? We do have a lot of issues. Damo-damo sa mga concerns nga dapat tatagan sa atensyon. Damo concern sa aton sila nga mga pumunuyo. Damo problema sa kadako sang utang sa Pilipinas. Ang pila ka mga departamento sa gobyerno, daw halos wala sila baraga pangsyon, daw hindi ma-address ang mga concerns nga dapat tatagan atensyon sang nagakaigo abi sila nga departamento sang gobyerno. And yet, our officials are quite busy. No? Sila lang nagabinumbahanay, nagatirahay, hingabutanay. You see, dumduman sa aton sila matagpalamati, no? Siling naton sadto. An empire toppled by its enemies may rise again. No? But one that crumbles within is dead. Butsilingon, ining mga empires ba no? Nga bisan atakihon panayabano sang iban sila nga mga pungsod, pwede pare magtindog liwat sa kaugalingon niya sila nga tilkon. Ang mga tao sa empire nga na, isa ang direksyon, isa ang gusto. Pero tikon pananglitan gani sining isa ka empire. So within that empire, sila man sila nagabinumbahanay, bao
Sa kabudlay ba no sila magbangon sa mo ng klase sa nga plastada. We have a lot of concerns to deal with. No? We have a lot of things to talk about, no? Dapat kuntani. Ay labi na kiti may palabuton man kita sining eleksyon. It's as if nga wala kita ba no sini problema bla. No, but our government officials, no, mga politiko diri sa aton na sila mismo, no, sila na lang gid, no, nagatirahay, nagahingabutanay, nagabinombahanay. Namoto bala siling naton bala banwa no kagay na just before we released our commercial siling naton sang 2022 elections, no, isa lang gid halos ang sabat sang unit team. Sa tanan-taran sila nga ihaboy nga pamangkot. Sang pinamangkot sila kung anong ila sila nga plataforma. Sang pinamangkot sila kung paano nila i-address ang pinaka mga concerns, issues sang Pilipinas. Halos isa lang gid uniform ang sabat sa mga nagapadalagan sa idalom sang unit team. One answer, almost all of them. No? They gave a single answer to almost, a manifold of questions. No? Ang sabat nila sa Tubaro was this, unity. In 2022, kung magbalik tanaw kita mga kaaksyon, kung madumduman nyo pa, the aspirants, the candidates sa idalom sang unit team were invited, no? Nga mag-upod, no? Magpartisipar sa pila ka mga debate, nga gin-organize ang pila sila banwa ka mga organisasyon, and they refused. No? Kay ang ilalang ginabalandra nga sabat sa was unity. See what happened to the so-called unity? Kumunto ba na siling takgay na, no? Amo na gid lang na ang inyo nang plataforma sang 2022. Not even halfway through sa mga termino nila, why na yan sang unity? No, really, it makes you question kung ano man kasinsiro, bla? Iningaton sila nga mga opisyalis, iningaton sila ba ng mga politiko dito sa Pilipinas? Unity, kuno maburuligay, kita kuno buligan, kita kuno nila sa aton sila nga mga concerns, sa aton sila kuno ba ng mga issues? No? Tiway man! Si former US President Ronald Reagan, may ginambal ni siya ba nga 9 words, no? 9 most terrifying words in the English language. Siling ni former US President no Ronald Reagan, may most terrifying words, 9 words lang ni. The 9 most terrifying words in the English language, no, is I'm from the government and I'm here to help. Muna kuno ba no ambal ni former US President Ronald Reagan, no? The 9 most terrifying words in the English language. Diyan muna ginanagin balandra nila sa aton ni sa nagligad, no? Unity ang mabinuligay kita. Tidiin. Kamukamo na lang hingabutanay kag kamukamo na lang nagabinumbahanay da. Firingline, sandala ng mga naapi. Firingline, sa panig ng katotohanan. Firingline. Let's talk about this and let's give it a bit of a context, no? Taganta konteksto mga nagkaranabo sila sa nga tinalikdan nga mga inoras. Kumandumduman sa aton sila matagparamati, no? Ang House Committee on Good Government and Public Accountability. Ang chairman sila Dribanwa is Congressman Joel Chua. 3rd District of Manila representative ni si Congressman Joel Chua. Nagpatigayon ini sila sang investigasyon. Nahanungod ba no sa Office of the Vice President's use of confidential funds. Ang paggamit ba no sang confidential funds ang opisina sang Vice Presidente. Karon, ginimbitar nila sa ila sining committee inquiry si Office of the Vice President, Chief of Staff, Attorney Zuleika Lopez. Nagtambong si Attorney Lopez, Yusek Lopez, sa ila sining inquiry sang tinalikdan sila ba nga Miyerkules. Ginusisa siya, ginpropamangkot ni ACT Teachers Party List, Franz Castro, Representative Franz Castro. Nahanungod ba no sa sulat nga ginpadala sang opisina sang Vice Presidente
sa Commission on Audit. Let us lay down the premise. Nagpadala gali banwa sang sulat ang opisina sang Vice Presidente sa COA, no? Nga hindi banwa sini pagsapakon, hindi pagsabton ang congressional subpoena nga ginpapanaog, no? Sang House Committee on Good Government and Public Accountability. Man ginpasapina sang nasambit naton sini nga komitiba sang Kamara ang audit reports, no? Sang Office of the Vice President na hanungod sa ila paggamit sang confidential fund sang 2022 and 2023. Bali ang guwa niya banwa, nagpadala sang sulat ang Office of the Vice President, nagplastar silang guwa niya sinido position paper. Ang hindi dapat paghatag sa Kamara de Representantes ang mga dokumento nga gina-request nila. Kay suno banwa no sa papel nga ginpadala sang Office of the Vice President on appeal, no? Mayara pa sila ginaapilar sa Commission on Audit. So bali ginapakigbato pa nila ang pila sini banwa ka ang nangin desisyon sang COA sa pagbawal, no? Sa pila ka provisiones or pila sini ka bagay, no? Sa paggamit sang confidential funds. So basically ang utok, mentalidad sang Office of the Vice President is this. Hindi lang anay paghatag, no? Or hindi paghatag ining mga dokumento sa komitiba ni Congressman Joel Chua kay on appeal pa ina siya. So basically amo nang premise, no? Sang Office of the Vice President, hindi nyo paghatag because that is still on appeal. So nag-request ang Office of the Vice President sa COA. Actually, ginabinag-binag tama ng plastada, Noel. If it is still on appeal, no? Somehow it would make sense. At least somehow it is going to be unfair, no? Unfair man hindi ba? Kung wala pa finality ng isa kabagay, tapos isumiten mo to tanan-tanan, do somehow do balik out, hindi ba, no? Because something or a document nga gamiton in aid of legislation should be a document with finality already. Kung sa aton pa ba, no, kung may gamiton kamo in aid of legislation, dapat gamiton yung isa kabagay nga na-desisyonan na gid, nga final na. Pero galikiti on appeal pang isa kabagay, gamiton nyo siya in aid of legislation, ti kung may mga changes be karon in the long run, no? Tapos gingamit nyo as a premise ang dokumento nga na, no? In aid of legislation, then there will be a problem in kaso por kaso. Now, bangod sa papel nga ni Banwa, nga ginpadala sang opisina sang Vice Presidente dito sa Commission on Audit, gin-cite or gin-move ni Congresswoman Franz Castro for contempt, no? Si Attorney Zulaika Lopez, no, the Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte, immediately to detain si Attorney Zulaika Lopez. May mga series of developments pa rin kaya nga. Inibalagin detain na, no, si Attorney Lopez sa detention center sang Kamara de Representantes dito manabanwa sa batasang pambansa. Karon si Vice President Sara Duterte, ginhulam niya, nag-ayo siya sa iya magulang kay Congressman Paulo Duterte, siling niya, dito lang kuya matiner sa opisina mo kay para mabisitahan niya si Attorney Lopez, ang iya nga Chief of Staff. And so, the Vice President camped, no, sa sunod sang House of Representatives, sa sunod sang batasang pambansa, kag dito siya nagtiner sa opisina sang iya nga magulang. Nang inisyo pa to kay ginpamalabagan sang House of Representatives, hindi ka diri pwede mo nimo tumuna kay may security risks, no? But nonetheless, the Vice President stayed, no, sa compound sang batasang pambansa. Siling ni Vice President Duterte, malyati, kung magreklamo kamo, it should be a complaint, no? Nga dalon nila kag idiretso sa iya magulang kay Congressman Duterte.
kay si Congressman Duterte ang nagpahulam sang iya opisina kay Vice President Sara Duterte. So kung bawal siya, dapat ang maistoryahanay amo si Congressman Duterte kag si House Speaker Martin Romualdez. And so there was a back and forth, no? Issue na to, no? Dito pa lang may mga tensyon na balak hindi iya magwa mo, hindi iya maghalin si Vice President Sara Duterte sa opisina sang iya sini magulang kay siling niya dito siya matiner kay pa rin kaso por kaso marespondihan niya, no? Ang iya sini nga Chief of Staff. Mabantayan niya, makadtuan niya gilayon ang iya sini ba nga Chief of Staff. Now, tensions rose kagabi. May pila sini nga natabo kagabi. Actually, kung isipon na to, no, we were looking into the sequence of events. Antis matabo ang tensyon, Aksyon Ryan. May press briefing pa yamo si Vice President Sara Duterte. Ano oras na bebe lang taon ta. May press briefing pa siya 22 hours ago. So, 22 hours ago, anong oras na be? Ano oras? 5 sang hapon. Mga muna, no? Mga 5 or 4, no? Mga dira-dirabi. 5 sang hapon, there was a press briefing with the Vice President. Zoom meeting ni siya with the members of the media. Malumanay pa si Vice President Sara Duterte. Ang inang gin-monitor, gin-pamatian tagid, no? Kaya may isama na ni Kauras ang press briefing niya mo. Pinamatian nato and ngirit-ngirit pa siya. She was, virtually, kay Zoom ni mo, naka-Zoom meeting sila ba? No, adamo sila, no, sa press briefing. Upod natural, no, ang members of the press, no, members of the media. Smile pa si Vice President Sara Duterte. Gangirit-ngirit pa siya. But tensions rose, no? Sang ginkadtuan si Attorney Zulaika Lopez sang Sergeant at Arms sang House of Representatives. Pila ka pulis kag amot kung sino pa itong mga upod. Basta siyam kuno kabilog to ang nagkadto sa detention cell sang detention center sang Kamara de Representantes. May iserbi sila nga order nga halin kay Congressman Joel Chua. Ang ila sini nga order is that sa iluhon si Attorney Zulaika Lopez halin abi dito sa detention center sang Kamara de Representantes. Sa iluhon siya sa Women's Correction Facility sa Mandaluyong. Ting plastada, 12 na yabanwa kuno 12 midnight, no? Manugtulog na kuno si Attorney Zulaika Lopez sang ginsulod to siya sang Sergeant at Arms Police kag iban pa. Sam kuno banwa ka mga individual ang nagsulod dito sa iya. Although matingala ka man, no? I mean, 12, 12 midnight, maserbiki mo yung order. Halos matulog na yung tao, hindi ba? I mean, ano ginabing problema sinadra? Kung parang litan, pabuwasan na, no? Kung adlaw, kung aga, o tanigin pa timprano, yung ating 12, di makadisturbo, makamusinaya. No? Dito dalon sa Mandaluyong, imagine this, no? A undersecretary, chief of staff sang Office of the Vice President, i-detain sa Women's Correctional Facility sa Mandaluyong. This is perhaps going to be the first time, no? Nga mayara sang chief of staff ba, no? Sili nga i-detain to ya. And no less than the second highest office sa Pilipinas. Di nakibot si Attorney Zulaika Lopez. Sili nga tilas dusi na ni. Siluhon nyo kuya. Territorial, let's be fair, no? With Attorney Lopez. Kulbaan ka yun man eh. Ngay ko Action Ryan. No? Last 12 midnight ha. Sudlon ka sa... Well, I'm pretty sure aware man eh si Attorney Lopez sa political tensions brewing sa mga Dutertes kag sa mga Marcos mo. I'm pretty sure she is aware of that. No?
Isipa, bala pukawon kay mo ilas 12, sa iluhon ka bala sa Women's Correctional Center or facility, natural. Bisan ako man, ano dumdumon ko, yatis, kung si Mertreñas, padapuga. Basta pag-abot ko to, bala tiraon ko nila, oh. Bala, nakitilas 12 mo because there is something unusual, sa amuna. No? Okay lang kung parang litan adlaw. I don't know, di ba equality. Perhaps there is some evolutionary basis no nga ti gabi dulom. Tinatulog kulbaan kay di ba? Mas heightened ang senses ta kon gabi sang sa adlaw. Kiti kun adlaw ti makita mo ba? Yan ang sa modo mas kampante ka kaysa guni mo tumuna ba no? I'm pretty sure that there is some evolutionary basis to that. Nung ati gabi medyo heightened senses mo, medyo praning kadulom. Ang so laban-laban kinulbaan siya no? Yatis mo yung matabo sa akon. Pasibla papatay ko nila to. Siluhon ko nila in the middle of the night, no, 12 midnight. And so that's when things started to escalate. That's when things started no, to heat up. Kaysang natabo to, nga sa iluhon si Attorney Zoraida Lopez, Chief of Staff and Undersecretary sa Office of the Vice President, gintawgan ni Attorney Lopez si Vice President Sara Duterte na atuman dito within the compound sang batasang pambansa. What happened next? Plastaronta, buyan tarang commercials no oras tala 6:48. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing. Aksyon Radio. Oras tala 6:50. Firing Line. Sandala ng mga naapi. Firing Line. Sa panig ng katotohanan. Firing Line. Balik tayo sa aton sa barang pagpangalagad. Storyahan tani no, the tensions brewing sa national nga level. Ining natabo banwan no, sa Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte. So kaganin plastar ta nung in the middle of the night nagkatutong sergeant, I think it was hindi to siyang sergeant at arms gid sa House of Representatives basi tao bala tao sang sergeant at arms no, may order sila kuno nga ginpapanaog sang
Committee on Good Government and Public Accountability nga isaylohon si Attorney Zulaika Lopez from the detention center sang House of Representatives. Dalon siya dito sa Women's Correctional Facility sa Mandaluyong. Isipan niyo ba? Ang mga na-priso na action rayaan, mga convicted no, kung ano-ano man yung mga kriminal gidyain, di ba? Correctional facility na yamo. So mga convicted arada. Iupod mo man to ya si Attorney Lopez. Di kinulbaan ng isa. Amo gani siling naton kagina, no? Who wouldn't? Sino man bindi makulbaan sina? Sa iluhon kimo in the middle of the night, basi bila karon sa gina-transport ka to, bla plokpan kaya bla? Karon nagpangayo sang tabang si Attorney Lopez kay Vice President Sara Duterte, who happens to be within the compound sang batasang pambansa. At tuman to siya, kaya dito man siya nagtulog mo sa opisina sang iya magulang ni Congressman Paulo Duterte. Nagkadto na to si Congressman or si Vice President Sara Duterte. Pinalapitan niya to, gintabangan niya si iya sining Chief of Staff. Kadto to siya. Ginsugilano niya ang maserbi kung tani isang order. Ginkuha nilang kopya mo ni mo muna. Now after that, nagpatawag sila liwat sang isa pagid, no? Ka press conference. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Or a press briefing, no? Kaya ang term ginagamit nila, press briefing. And this was already past midnight, no? Lampowas na tuya, alas 12. So, nagpatawag sila press briefing. Upod si Chief of Staff, no, Attorney Zulaika Lopez, nga makita man sa video, naghilibion, no? And then, much later on into the press briefing, nag-abot si Vice President Sara Duterte. There, we've seen, nakita naton ang outburst, no? Sang Vice President, which is something wala naton makita in a very long time. Inabalang akig gidya mo, no? As in, akig-akig gidya ba na? Daulihin naton makita si Vice President Sara Duterte mo rin kakig sang nanok up to siya balat sheriff. Tuman nyo, very controversial nga dan si Vice President Sara Duterte. Mo sana, hindi pa siya Vice President, do mayor pa lang to siya sa Davao. Nanok up si sheriff. Akig-akig siya. Kadamo-damo sang ginpangbuyan niya ba na sini nga mga tinaga. Tinaga that are actually quite concerning. No? Tinaga that are actually threatening. Kag nagapati kita that this is no simple drama. No, kitingban sila mga drama-drama lang nila na. Aton sila nga paglantaw, it is more than just a mere drama. Okay, hindi ba biblical, no? Sa Bible, hindi ba sila na out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Hindi ba biblical na, no? Out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Inang silabo kung kisa banwa sang balatyagon tabla. Nag-aaralawas inabanwa sa bata mo. Na batian naton ay gina-review ko bala gani kagina. I'm not sure if this is perhaps the first time nga nabatian naton nga puwerte ba na sining pamuyayaw ni Vice President Sara Duterte mo nga inang asin iyaw-yaw gidyabla. Galit na galit ang VP nyo. May pila sini ka mga ginpang-expose si Vice President Sara Duterte sa korupsyon, alleged corruption nga nagakatabo banwa sa level sang Kamara de Representantes. Ginamuno nga ining ulo ayuda ko no ginagamit na bilang vote buying, no? Paribag-o nga mekanismo sa pagbakal ko banwa sang boto. Which is actually something nga daw na obserbaran taman. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. No? May point out si Vice President Sara Duterte, no? And before we dive deep into the
outburst of the Vice President, istoryahan tanay ni. May namuno, si Vice President Sara Duterte, siling niya, ang ambal niya, muniyo, ang binaining ulo ayuda ni, AX, AKAP, ano pag ito? Ginagamit ko pamakal ko ba buto ni Subong? Ti siling naton ba? Kuha-kuha gini Vice President Sara Duterte ba? No? Kay bisan diri sa aton ba kita tama na mo. Sadto hindi paniuso. May mga ulo ayuda man kita sa nguna aksyon Ryan. No, may aragid man no, may mga bara mo ti. It is indeed necessary. No, may pagkinanglan gi manabi kay may mga kasimanwa kita nga dapat tagi manabi banwa sa buligan mo. May aragid man kita sa mga kasimanwa nga nagakaigo gin man nga hatagan sang bulig. No? Ugaling kay ti subong ya bano lain na gidyang plastada. I mean, imagine this, no? It is a full ceremony kung pananglitan sini managtag kita sa ayuda. No? Nagabalandraya ba no sining itsura sa mga politiko sa mga venues sang releasing disbursement panagtag ba no sini kwarta. Indeed, we as human beings evolve. Nag-evolve gin man kita. Isipan nyo ba no ultimo ayuda ginamitiran na ya ba no politika. Dadari lang kita na ma-focus sabi no, just give me a moment because this is something na nakita natin and as bystanders, as keen observers, frustrating nimo. Inang gamiton niya balabano sini ang kwarta halin sa kaban para sa politika kag sa personal nga mga intereses. Sipan nyo lang bala, no? Uno ayuda lang niya, halin niya ang kwarta sa kaban pero ginalamhitan pa politika. Ligad, inintang palayo. Yatis AX, ha? Assistance for individuals in crisis situation. Tiding ka mo yung kakita ya banwa sining ginparagtagan tayo mga opisyales sa barangay man. Mga kagawad, mga kapitan, mga sekretarya sa barangay. Ang ayuda, assistance in crisis, assistance for individuals in crisis situation. Dapuga. Una pa yung mga opisyales ang sa ilasin ng mga pumuluyo. Because hindi ba from the name of the ayuda itself, assistance for individuals in crisis mo. If these individuals are in crisis, ang ginistoryahan tayo mga opisyal sa barangay, kunyara sila sa isa ka estado sang krisis at hindi hamak laban-laban sinang ilang mga pumuluyo no? Mas nagit nga yara sa krisis Pero una pinatagan opisyal sa barangay. Kiningintuanay gidya balabanwa sini blatant, no? Nga panginto sa aton la. No? Tuod man kita ta man Kung pananglitan niya ba no sini deserving ka nga mahatagan kay imoya sa ayuda, nagakaigo kag you fit every piece of description, every piece of requirement, every piece of qualification. Pero kung pananglitan sila nga kontrapartido, kaya hindi kayo madala sa lista. And that is the truth. Ginagamit gin man sa politika. Subong uso-uso gini ba no? Kita nyo, nantuhan nyo ba no? Wala kag tuo, tagtaganay ayuda. Ayuda is what sa English? Aid, aid. Mabuta nga binaton, magpakaisahan ay inisla sang help. Amugid na, ang inambal ni US President Ronald Reagan, ba? The 9 most terrifying words in the English language. I'm from the government and I'm here to help. Akalin ko sa gobyerno kagari ko para magbulig. Yatis. Hindi niya bulig inyo ginagamit nyo yung kaban, ang kwarta halin sa kaban para sa inyo personal ng intereses. You're not helping them. You're helping yourselves. Kagariyo No, ari aton sila bara gapamangkot kita ha. No? This is a plain and simple question para sa aton sila nga mga kasimanwa. Kutob sa nakabaton sa ayuda. Kung ano man nga klase sa ayuda, no? Ginbuhinan ayuda nyo wala. Kita we're simply raising a question. Pamangkot lang ni aton ba, no? Ginbuhinan why? Kung 8,000, 8,000 pilang nabato nyo.
Okay, basi bila 10,000 ihatag, tapos 3,000 ang kadto sa inyo, bla? Ha? Basi may amuna ba lang ang sistema, dre sa aton? 10,000 ang ayuda, ha? Ang nabaton sang beneficiary, 3,000? Again, kita ga pamangkot, ha? Kung na-experiensyahan yun ipalabot rin sa Aksyon Radio, Firing Line, sandala ng mga naapi. Firing Line, sa panig ng katotohanan. Firing Line. Buyan lang ni aton sila nga commercials, no? Kindly stand by. Pagbalik naton sila pabatita ng pila ka mga development sa natabo kagena. Oras tala 7:02. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. AKSYON RADYO ILOILO. syudad nga akong ginakuan. Diri madamo nga places ang ako nanamian. Kagusto ko tani nga kamo magkaduman. This is the best place, hambas ng tanan. Inyo ko nga sabayan, ginaagda ko kumutanan. Ini ang akong rhyme sa ginatiguluhan. The city of love, I want you all to listen up. This is the best place, always on top. From the tick the clock, 1, 2 to the 3. I want you all to put the count down with me. Ilonggo kag Ilongga, sultiro dalaga. Sino gusto magsabay sa kon marod hasta maaga. Anong pa ginahulat ka muna magpreparar. Kaya ko magabuya sa Ilonggo nga tukar. Inyo lang ay preparar ang inyo ear sa pagpamate. I'm from Illtown, Ilonggo ako nga lahi. Nagkapanguna sa tanan nga tagbalita, serbisyo publiko ang ilan napakita. Matuod-tuon nga pagbulig sa tanan nga tawo, padayon nga ginabuhat inisang Oras tala 7:05. Firing Line, sandala ng mga naapi. Firing Line, sa panig ng katotohanan. Firing Line. Balik na rin sa aton sila ba nga pagpangalagad. Number 1 na naman. Number 1 na naman. Inistoryahan ta no mga developments sa national level ang pag-init sang ulo ni Vice President Sara Duterte. Actually sa tutod lang no. Kung pananglitan sila nga nag-appear si Vice President Sara Duterte sa mga ulo inquiry nga ni. Way man guro ni initan niya sila nga staff ano. Kung siya mismo nag-atubang but instead of her staff. Kung siya mismo nagtambong, to ninaniguro pag-imbitaron pa mga staff ya kag i-cite in contempt ta. I do wonder, however,
kung pananglitan si Vice President Sara Duterte ang nag-attend sa mga ulo inquiry nga ni, if i-cite man siya in contempt, could you imagine, no, kung pananglitan Vice President gina-detain sa kamera? But pabati naton sa inyo, Banwa, no, the outburst of the Vice President, and then mabat-in kita, no, para may istoryahan ta. This is, well, pretty much the first half, no, mo gining sugod-sugod, gid, okay? Na nagapungko lang halos sa salog si Vice President Sara Duterte. Tapos kadulom sa palibot, lalo pinatay nila gurong sugay. Pabati ta ba, no? This is pretty much, no, the first half sang iya sining outburst, Action Ryan. Ara na? Okay. So, sa Zoom ni, no? Zoom gyapon ni bila. Can I just moderate? JC, ako na lang mag-moderate. Take note that this is what? Kagahon na nimo. Action Ryan, no? Past 12 midnight. Yes, ma'am. Yes, Jason, you're raising your hand. Yes, ma'am. My question po, sa nangyayari po ngayon dito po sa Office of the Vice President at ngayon tinap na po nila yung mga kapulisan. Can we still trust this government, ma'am? Sinabing kayo na ako nagpe-preside. May mga nagasugpon, no? Okay. But someone is raising a question. Yan noong press con ko, di ba? Don't recognize anybody above me. Lagi nilang sinasabi disrespectful kami. Di ba? Sila yung disrespectful sa opisina ng Vice President. Kung ano yung ginagawa nila sa amin, yun lang din yung ginagawa namin sa kanila. Diba? Nagagawa ko yun. Kasi Vice President ako. Pero isipin nyo, yung ordinaryong mamamayan. Magagawa ba nila yon? Hindi. Tumatahimik na lang, tumitiklop na lang. Look at Secretary Harry Roque. Yeah. Ayaw umalis noon sa bansa. Kasi yung mga anak niya maiiwanan. Pero look at him. Umalis na lang. But no. Hindi. Bastos sila. Bastos din kami. Okay? Yes, Red. You're raising your hand. Ay, ma'am. Do chill pa na di siya, no? Ma'am, sorry to ask this question kasi of course after this po ma'am magkakaroon naman po ng statement yung mga congressman natin, yung goons, sasabihin nila it's all drama and all. Ay siguro ma'am agahan niyo na po siguro rejoinder sa kanila kasi I know na after this ma'am magkakaroon na naman po sila ng statement, parang babaliktarin nila yung sitwasyon at babaliktarin nila yung opisina ninyo ma'am. Siguro that's for me for my end dito for my last question. Asan yung nagtataas ng kamay na icon? Okay. Ay, sorry. Hold on na. Okay. Yes. Pero dali lang gino, can we pause by Action Ryan, no? Because i-highlight ta lang abin, no? Makita mo ba lang difference, no? The change in tone, the change sa modo ni VP Duterte, okay? Hours before this, may press briefing man siya, mga siya lang, dito to sa opisina ni Congressman Paulo Duterte. Amo to bila siling naton kagina, no? She was all smiles, ngirit-ngirit pa siya, no? Dado, malumanay, kanay-kanay. Dado, why man gid siya siling gid pangakig. Pero this time, however, sang isiluhon at to Chief of Staff niya, sa Women's Correctional Facility sa Mandaluyong, dito lain na. No, nag-shift ng modo niya, ng serious face. At akig gidya, no? Iliyog ta, no? Please continue, Action Ryan. Sobrang kahayahay ang House of Representatives. Wala yan silang trabaho ng Friday. In fact, inaantay namin ang request, ang MR, ni Attorney Lopez. Sandali, kumakatok. Ay, sorry. Dulom, no? Dulom ang palibot, gapong ko sa salog. Working here.
ako yung nasa loob na lawyer, nasa loob ng room, and then there's another lawyer outside of the room. So dalawa kami na nagtatrabaho. So yes. So alam namin na walang trabaho ang House of Representatives pag Friday. And then suddenly, kanina, yun na nga, sinabi niya kung anong nangyari dito na side. Tinawagan niya ako, sabi niya, you need to come because I need a lawyer. So pagdating ko dito, I told them I'm the lawyer. Pumasok ako. And then I read the order. And then while I was reading the first order, another order came in. And then, nakita ko doon sa order nila na parang by unanimous vote, parang ganyan. And then sa akin naman, parang paano kayo nag-meeting? Wala nga kayo Gina-question yung order trabaho pag Friday. Sobra Naway ko na obra ang house, pero may order nga nanaog. Sa Office of the Vice Tauhay no, Lunes Monday hasta to Webis Friday lang sila. yung mga trabaho namin. Sa ibang opisina, Monday to Friday. I'm not saying na bawal yan. But, alam mo yon, that is something that civil service should think about. Daw diri na niga matamat May no mga gasugod. opisina ng gobyerno, 4 na araw lang pumapasok. Yung iba, 5 araw pumapasok. Nandyan sa daan, sa init, sa ulan, nandun sa bundok, naglalakad, tumatawid ng mga sapa, Monday to Friday, mga government employees. And then we have a House of Representatives. Monday to Thursday lang ang trabaho. The civil service should rethink that. Na-question niya nga kung nasta lang niya sa Wala Webis sila. duty. Wala silang trabaho. So hinahanap ko, where is this special doon sa order? Where is this special committee meeting that happened? Because they need the permission of the majority leader and the speaker. Kasi nga walang trabaho eh. So kailangan nila ng permission. Walang nakalagay doon. So how is that a legal order? Tapos nakalagay pa sa second order nila, I violated security regulations when I visited. Before ako pumupunta dito, pinapaklear ko yung oras ko. 11 to 1, 4 to 5. Anong security violations ang violate ko dito sa loob? They allow other visitors to come in here. Pero ako, sinabihan ako kanina, hindi ka pwede bumisita dyan sa loob. Doon kayo sa visitor center. Ililipat namin. And then I said no. Sabi ko, sinabi ni Secretary Chua, through that lawyer, I think Attorney Agnes, I don't know if I remember the name correctly right now, na yes, she can visit subject to the guidelines of the detention center. And so anong ginawa ko mali? Gina-question niya kay ginapahalin sa kuno no sa kamera. I violated security regulations. Ano yun? Wala naman ako 2 baril. Nung sinabi sa akin na hindi ako pwede pumasok, nag-antay ako. Alam mo, binibigyan ko pa ng pasensya yan si taas ba yan? Kanina eh. Ngayon hindi na. Nagsinungaling pa siya. Na I refuse This is the to part leave nga last dugin night. birayin na di si When I Congressman did not Chua even know na pinapaalis ako. Ang sinabi lang sa akin, papatayin ang kuryente. Which I said, okay lang. Kasi may flashlight naman ako. Hindi ko naman kailangan ng kuryente. Tapos kanina, sa media, pinapalabas nila na Mo ni. I locked myself doon sa kwarto. Of course, nag-lock ako kasi natutulog na ako.
Tapos, what? Bawal ako magstay sa opisina ni Congressman Pulong Duterte. Bakit? Is not that government property? I was allowed by the lawful occupant and possessor of that office to stay there, to assist a detainee who is inconsolable right now, na hindi mo na alam kung yung sakit niya sa likod is a heart attack o ano, kasi hindi nila pinapapasok yung doktor. 'Di ba? So yes, hinahanap ko kanina, sabi ko, where is this permission from the speaker na meron kayong committee hearing kanina in the dead of the night to give an order na i-commit doon sa correctional facility. And where is the rule that says kapag may violation sa detention facility ay ililipat sa correctional facility? Ano yun? You make rules as you go along? Ano yun? Di ba dapat sa demokrasya, there's a rule of law? And then they make rules as they go along? Kung ano lang, whatever pleases the speaker, get her out of the House of Representatives kasi hindi siya dapat nandiyan. Bakit? Pag may-ari niyo ba itong compound na ito? And then sasabihin pa nila sa akin na there is a threat to my life inside the batasang pambansa? Why is there a threat to my life? This is the most secured facility because nandito lahat ng mga spoiled brat. Really po sana yun. Bira ni Vice President Sara Duterte. Paano magkapamahog kabuhi kung diri sa sulod sang House of Representatives man? Masyado ka protektado ni. Kay tanan-tanan ko nga mga spoiled brat sa RD. Who was she referring to, no? Tinatran na natumod niya, tanan-tanan sila nga mga representante. Basically calling the house a house of spoiled brats. Bansa. Tapos, sasabihin pa nila, well, pabigat ka sa amin kasi kailangan namin dagdagan ang security mo. Bakit? Trabaho ba nila magbantay sa akin? Eh, di ba trabaho ng DPSPG yon? Na may I just say? Binabawasan nila ng binabawasan araw-araw? Na as if this office is not the second highest office in this country? And only because umalis ako sa administration? Kailan ba nagsimula yung atake nila? Alalahanin nyo. Di ba? After ako nag-resign sa DepEd? Kailan ba nagsimula yung pambabastos nila? Last year. After that meeting with the Makabayan Black and Martin Romualdez. They started destroying my name, pummeling me in the media, with a multi-million PR campaign. Nag-hit up na nila siya mo. Pinastos pa nila ako ng mga pagsisinungaling nila na kesyo taksil, kesyo korap, abusado. Nyo. There you go. First una to, nga PI. Sino ang korap? Yung mga congressman na yan na nag-hearing, anong sinasabi nila? Pagkatapos, pag na-off na ang mic, pag wala na ang media, pasensya na kayo ha. Kailangan kasi namin ng pera. Mag-eleksyon na kasi. Pakisabi kay Sara ha. Hindi ko naman gusto tong ginagawa ko eh. Hindi mo pala gusto ginagawa mo eh. Bakit mo sinisira pangalan ko? Joel Chua. There you go. Amo gitong una-una gid nga porsyon bala
sang press briefing nga ara na si Vice President Sara Duterte. Kaya una to Chief of Staff niya, si Attorney Zulaika Lopez, no? Tapos umabot si VP Sara. Una niya giginbira si, of course, no? The entirety of the House, no? Dito ko rugat tener ko ng mga spoiled brats. And then she went off and attacked, no? Biniran niya si Congressman Joel Chua. Amo ni siyang chairman sang House Committee on Good Government and Public Accountability. So may takbalo kung sino patihan ta if who is saying the truth, no? Pero ang linyada sang sugilanon gambal si Vice President Sara Duterte, akig-akig siya eh. No, mamabatian niyo sa PI niya nga daan ba, no? Balaan mo gidya kun akig kay nga garagumo mo. Kung sa kinaray pagaragumo bla. Ilang mabalaan mo gidya balang halin to sa pinakadalom nga parte sang tagipusoon. No, API mo, no, Joel Chua, di chairman no sang nasambit naton kagaya na nga committee ba. If this is true, if this is correct, if the Vice President is saying the truth, bao kadelikado. But what she is basically saying is this. Ngati kwarta-kwarta lang niya, hingabuton ka namon. Da kwarta-kwarta lang niya amon. We have nothing against you. Kwarta lang niya amon. And if the Vice President is saying that, then basically someone is behind, no? These committees, the chairman of these committees, natagan sila kwarta to attack the Vice President. Amo inayang linyada sang sugilanon nga ginapagwa ni Vice President Sara Duterte. Again, amo gani siling nato, no, we cannot take this as the gospel of truth. Pero ti kabudlay kung wala takbaro sino patiyan, is this true? No? Nakambal gid man si Congressman Joel Chuas ning pambalin nyo lang to si Sara nga ti pasensya gid, no? Kwarta-kwarta lang ning. Away ta ko in fact si Congressman Joel Chua do police ni Conosona. Do Philippine Constabulary ni sa sadto eh. Kung hindi kita magsala, no? Do PC ni sa sadto. Kung matud na ti kwarta-kwarta eh. But again, no, we cannot take this as the gospel of truth. Ay takbaro kung gasugid man si VP sang matud. But what we can see is this. She was very passionate. She was very emotional. No? It's as if nga nagapati siya ba that the words coming out of her mouth was true. Okay, it was full of emotion. Inang amo gani siling naton balabag banwa kagina ba no? The abundance of the heart, no? The mouth speaks. Umul-umul ba ugot-ugot na nando makita mo bilang halin gid sa dughan. No, so we cannot say if it was true, but it was something serious. Buyanta ni commercials na damo pa ni Banwa. La 7:24. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation.
The numbers don't lie. Number 1 na naman ang Aksyon Radyo Iloilo sa latest Kantar Media Survey nga ginconduct sang Hunyo 7, Tubtub 13, a 3-peat victory. Aksyon Radyo Iloilo is still the undisputed dominant radio station in both AM and FM bands in Iloilo with an overall listenership of 28.50%, followed by Bombo Radio at 27.23% and RMN at 22.19%. In all AM stations, Aksyon Radio Iloilo is also a dominant winner with 35.18% rating. Mga kaaksyon, madamugit nga salamat sa inyo ba dayon nga pagsakdag kag paghimo sa amon nga number 1 sa ikatatlo kasunod-sunod nga tion. Halad namon sa inyo ini nga kadalagan. Sa Iloilo, Aksyon Radio. Ako si punong barangay Tito Henarios, upod sa akon barangay council, kag mga pumuluyo sang barangay Anilaw, Pabia. Nagapanginbulahan gid kami sa Aksyon Radio Iloilo sa pag number 1 na naman sa Kantar Media Survey nga ginconduct sang Hunyo 7, Tubtub Hunyo 13 sa sininga tuig 2024. Inyo gid na pamatudan ang dekalidad ang inyo programa. Congratulations sa Iloilo Aksyon Radio. Congratulations sa inyo pang number 1 na naman sa Qatar Media Survey sa June 7 to 13, 2024. Pamatuod na kami na kamo kinapon ang ilang pagkiyan sa mga Ilocos sa Iloilo. Aksyon Radio! Wow, ako pangimbulahan gid sa Aksyon Radio Iloilo sa ila naman, no? Pag number 1 sa Qatar Media Survey nga ginconduct sang June 7 to 13, 2024. Nagapasalamat kami nga padayon sila nga nagasuporta sa paghatag sang advisory, no, particularly diri sa amon sa traffic kag pagpa butyag, no, sang mga informasyon, no, regarding sa traffic. So congratulations Aksyon Radio and more power sa inyong radio station. Oras na 7:30. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Balik kita diri sa aton sa barang pagpangalagad. Number 1 na naman. Number 1 na naman. Kagi na ginistoryanta, no, the outburst of what can we call this, no? Akig-akig siya, no? So basically the outburst gid eh. Umul-umul siya again, no? Kita nagapati man that kung parang lita nag-attend naman lang si Vice President Sara Duterte sa mga ginapatawag siya ng mga committee inquiry. Basi way naman guro ni naglabot sa among nga punto, Action Ryan. Hindi ba no? Kung nakadirekta pamangkot ang mga representante siya. Although, we are also keeping an open mind, no? Ginapulo paminsar taman nga naman basi sa pagdumdum o kung sa pag-insindi ni Vice President Sara Duterte nga basi sa iyaya paglantaw ginay nga botya bla. So mo na away siya ga-attend, no? So, we have to take it in different perspectives, you know? Sa punto de vista sang komitiba, basi they just want to figure it out, no? Basi gusto lang nila ibratuon makita kung ano giman ang kamaturan, no? It can also be something political, no? We do not know. Pero ti sa basi sa punto de vista ni Vice President Sara Duterte, maten ko rin nga buton yung malang ko, no? So, dapat lang taon taman sa mga nagkalain-lain sa nga punto de vista. Pero kagay na grabe, no, lala ang statement ni Vice President Sara Duterte. In fact, binuyayaw niya
ang first family, well, the president and the first lady. Kagang presidential cousin. Nga si Speaker Martin Romualdez. Patal sila nga tirada. The John Chris. Inang umul-umul gid, no? Inang akig-akig gid. Aray pabati ba na naton sila ba? No, natural, hindi taman sila mapabati mga PI, no? But you would sense the passion, no? The intensity sa manner kung paano ginahambal ni Vice President Sara Duterte. Na makita mo ba na akig galit na galit VP nyo, pamati. Ganyan. Ganyan ang bansa. This country is going to hell because we are led by a person who doesn't know how to be a president and who is a liar. Alam nyo anong pruweba ko na sinungaling siya? Tinanong ko, 2 businessman. Matagal na sa negosyo ng bigas. Because I was concerned. This is a campaign promise. 20 pesos na kilo ng bigas. And so, I really sat down and talked to a businessman. Sabi ko, sabihin mo sa akin, kung magagawa ba yung 20 pesos? Sabi niya, hindi. Napaka-imposibleng gawin yan. Because more than 20 pesos ang cost. Paano ka magbenta ng palugi? So tinanong ko, nagsinungaling ba siya nung sinabi niya? And then he said outright, yes. It's either he did not know what he was talking about, that's so incompetent, or he was lying through his teeth to get the votes of people. Ninyong lahat. Ipos Blackson, Ryan. You see the passion, no? Inang akig-akig, galit na galit eh. You could sense from the tone, no? Inang umul-umul gidyabla. Lisa Marcos, Bongbong Marcos. Okay. May sugpon pa na, no? Ginigit-git nyo yung mga tao ko dyan sa envelope na yan. Lisa Marcos, naalala mo, nagpadala ka sa akin ng video? Sinabihan mo ako saan kukunin ang pera. Pinakita mo ang muka ng tao doon sa video message mo. This is she's been working with us for the longest time. We trust her. You sent me written instructions about money. Millions a month. Anong nakalagay doon sa envelope? DepEd. Anong ginawa ko? Binigay ko sa DepEd. There you go, another one. I wonder sa all throughout the press briefing kung makapila sa mga PI. Pero every PI habi pa no asin nang gabagang gidla ka pasubra guro apat. Galit na galit eh, no? Super akig eh, no? May ginabuyag pa na siya. I think nadala na guro sa gindabta no nga gina-instructionan siya kuno ni First Lady Liza Marcos kung dili makuha kwartalin sa kaban nga gamiton bala. This is not only an attack, no? Hindi lang niya ba no si verbal attack na buyayaw mo. But also exposing certain corrupt practices kung matuod. Lelew kita liwat na Aksyon Ryan.
Wala ka ngang posisyon sa gobyerno, namimigay ka ng pera ng gobyerno eh. Sisirain mo yung tangal ng mga kasama ko sa office of the Vice President. Sasabihin nyo sa mga tao, nakaw yan, confidential funds yan. Niwala nga kayong isang proof na confidential funds yan. Naniwala lang kayo sa isang babae na ang pangalan ay Gloria Mercado na nagsabi confidential funds yan, na hindi nyo nga nilabas na wala pang confidential funds, meron ng white envelope. Kasi 2022 pa lang, Amo ni, no? Dire yung gin-expose. Ilima na to? may utos na ng pera sa DepEd. Tapos kami yung nagsisinungaling? Nagpipigil ako eh. Kasi gusto ko lang magtrabaho. Gusto ko lang tapusin nyo na yung ng show ninyo dyan sa House of Ikanong na to. Representatives para makabalik na kami sa trabaho namin. Darawa sa moment here nga doon ginamak niya si First Lady eh. Ang gagawin ninyo sa amin dahil hindi kami sumusunod sa inyo? Dahil ayaw na namin tumulong sa inyo? Ganito gagawin ninyo? Presidente ka, may speaker ka na involved sa bribery ng Supreme Court justices. May video, may kaso, may witnesses. Hindi mo tinanggal yung speaker mo. Pinabayaan mo siya abusuhin ang pera ng bayan. Grabe, no? Paikot-ikot sa buong bansa, namimigay ng pera na para bang kanya yung pera. Eh di ba nga, lagi niyo sinasabi separation of powers? Anong Can we, i-move forward sa balak? Kaya doon mak niya na, di pa mati, balak siyang Ryan. Sa urunhan sina Dre, doon ginabiray niya na si First Lady Liza Marcos, mga, hindi bala Liza Marcos, pinadalhan mo ako ng video, and then i-forward bala, miyara na da mo. Nga nagambal si Vice President Sara Duterte, nga doon gina-instructionan siya kuno, ni First Lady Liza Marcos, kundin ko ng kwarta, no? Murimuto mo na. Para sa urunhan siguro sinada, no? Action Ryan, i-check be. Kay parang pabati, tabra sa aton, sila matagparamati, no? Ang gwa niya sinisubong is this, no? At masig-masig pagwaay baho, magamos ni. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Though, what we can say is this, no? This is perhaps the first time, no, that a very aggressive vice president is verbally attacking the president. I mean, sa to hindi man maayo ang relasyones, hindi ba? I mean, they were civil, pero though they did not meet eye to eye. Si VP, Vice President, former Vice President Leni Robredo, kag former President Rodrigo Duterte. Hindi man to, they were civil, no? Pero they did not meet eye to eye. Lain man nabi tinatural ang panindugan ni Vice President Leni Robredo sadto sa panindugan ni President Duterte, no? Lain ang wala bilib, wala naga sararanto ang ila sini banwang panulukan sa issues, no? Pero wala nakalabot sa amo nga punto. It never reached this point. Subong lang gid, no? Perhaps do subong lang gid kita sila nakakita sang do amugi ni bara sila ka-intense, no? Nga conflict between the two top offices diri sa aton bara sa Pilipinas. Do first time ni babasi na tapos na Action Ryan. Namba niya na gid man nga do he was mocking or she was mocking the first lady eh. Namba niya na siguro ay napagwa niya na. Namba niya na gid man, no. Do subong ta lang ni abi na do subong lang kita nakasulapo sang kapareyusin nimo. Purti man abi, no. Well, we are keen observers, no. Ginapuro pa nila ganta and
maobserbahan natin nga grabe giman abing paghingabot sa mga Duterte subong. One key difference is this, no? Si Duterte, pagpungko niya, we're referring to the former president, no? Pagpungko ni Duterte, may mga ginpanghingabot man sila. Halin sa ginbuslan nilang administrasyon sa administrasyon ni Pinoy. Pero hindi ka pareho siya no? May ginpanghingabot niya man sa digong, jutay, subong ya banwa, grabe. Again, no, kita banwa, we were very, very critical on former President Duterte. Pero tinaghatag man kita kredito when it is due. No? Ang observation talang abi no, is this, that the former president, ang ilaya abi no, at nga nangin sa mga direksyon bala mo niyo. Abi lati, kung ano man ito yung ni Pinoy, niya lang to Although tigin panghingabot niya man tong iban, kag palabtikan niya man No? Ang iyaman to yung direksyon na mo niyo, kung ano yato na mo niyato, no? Adri kita ya, ilato ilaman to, ato niya mo niyaton. Subong kay President Marcos ng administrasyon abi mo niyo, do hindi man klaro kung anong direksyon ta, do hindi man klaro kung anong direksyon sa administrasyon, no? Pero may man wala diri sa Pilipinas si PBBM, pero ba puwerte ba no asin ang pagtalakay kag paghingabot kung ano man ang nagkaranabo to sa idalom sang Duterte administration. We're not saying it's wrong. We're not saying they shouldn't do it. No? Okay, kay makita lang naton is this. Kay digong so na amo ni aton, okay, diri kita ya. Amo ni aton kung ano tong yan ni Pinoy, amo to iya sa una. Aton niya mo ni. Ang kay BBM ni subong mo niyo, way kitak balo kung anong direksyon sa Pilipinas subong ano aw? No? The problems 2 years ago left by the Duterte administration remains to be a problem 2 years after. Hindi bala, no? Although ti makita, taman nga do kabuot man nga kay BBM, Hindi bala, do na tamaan man la kabuot taw. To the extent nga daw, duway gani kita kabalog, do di ta gani kisambat yagan yung may presidente kita mo. Unlike kay Digo, hindi bala tinotice yung manabi, in fairness with the guy, no? Nga may hulag gid man May movement bala. Magambal to is Digong ya sadto iti hulag-hulagid mo. Subong yabing administrasyon is this, hindi kita klaro kung anong direksyon, ulo ayuda Wala tuong ayuda mo. Pero puwerte ba na sining paghingabot sa anay administrasyon? Wala pa kita sinin nakadiskusyon no, sa juicy part. No, we will unload some of our commercials. Pagbati naton, no, pagbalik naton, istoryahan tani, no, nahanungod ni sa kagina siling naton, it was not a simple verbal attack. No? PIs to the first family. Pero naglabot tabi sa punto ba nga may pamahugid ya Pero butang naton sa insakto sila ba nga konteksto. No? Wala sa load our commercial. Stand by. La 7:45. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. AKSYON RADYO
ang syudad nga akong gindakuan. Diri madamo nga places ang ako nanamian. Kagusto ko tani nga kamo magkaduman. This is the best place, hambas ng tanan. Inyo ko nga sabayan, ginaagda ko kumutanan. Ini ang akon rhymes sa ginatiguluhan. The city of love, I want you all to listen up. This is the best place, always on top. From the 2 the clock, 1, 2 to the 3. I want you all to put the comment down with me. Ilonggo kag Ilongga, sultiro dalaga. Sino gusto magsabay sa kon marol hasta maaga. Anong paginahulat ka muna magpreparar. Kaya ko magabuya sa Ilonggo nga tukar. Inyo rin ay preparar ang inyo ear sa pagpamate. I'm from Town, Ilonggo ako nga lahi. Iloilo, ang paano ako? Iloilo pa lang ako. City of love, I'm proud to be Ilonggo. Nagkapanguna sa tanan nga tagbalita. Serbisyo publiko ang ilan napakita. Matuod-tuon nga pagbulig sa tanan nga tawo. Padayon nga ginabuhat inisang Aksyon Radio. Aksyon, radyo nga ato na pamatudan. Kampyon nga balita inyo nabatian. Nasyon, kag syudad ang ginaserbisyuhan. Stasyon nga mapag-un hindi malabawan. Aksyon, radyo nga ato na pamatudan. Kampyon nga balita inyo nabatian. Nasyon, kag syudad ang ginaserbisyuhan. Stasyon nga mapag-un hindi malabawan. Padayon lang sa pagdulong sang balita. Serbisyo publiko ang inyo makita. Matuod-tuon nga pagbulig sa tao. Padulong sa pagbago. Kaupod nyo ang Aksyon Radio. Numero 1 sa syudad sang Iloilo, Aksyon Radio. Wala untat sa pagserbisyo, kapag magbalita kag mga sensero. Stasyon nga wala si kapareho. Nangin madinalagon sa pila nakadikat. Sa Iloilo, Aksyon Radio. Oras na alas 7:49. Firing Line, sandala ng mga naapi. Firing Line, sa panig ng katotohanan. Firing Line. Balik sa aton sila nga presentation. May kinmuno, panada siya mo ni si Vice President Sara Duterte. Namitlangan niya panada ang AFP mo. The Armed Forces of the Philippines. Ginambalan niya ang Chief of Staff no sang Armed Forces of the Philippines. Hindi ba subong the incumbent Chief of Staff no sang militar is General Romeo Bronner Jr. no? Browner na kun Bronner. General Romeo Browner Jr. No, ang Chief of Staff subong sang Armed Forces Forces of the Philippines. Gigin mo no ni Vice President Sara Duterte silang niya. Ang Chief of Staff sang AFP, ti katulog kasi ni. Nga mo ning estado sang Pilipinas, no? Amira ti okay man ni sa imo, kakatulog ka man siring nga mo ning plastada. In fact, the Armed Forces of the Philippines nagpagwa sila sang statement, no? Kay namitlangan sila mo ni Vice President Sara Duterte. Basahon ta no ang nangin statement. Ang PNP, Philippine National Police also issued a statement, no? Ang hambal sang Armed Forces of the Philippines is this. Si General Romeo Browner Jr., no? The Armed Forces of the Philippines is a professional organization focused on its mandate to protect the people of the state. Our personnel are loyal to the Constitution and the chain of command. Tinatural sa chain of command, sino mas taas sa Chief of Staff ng Action Ryan? Tinatural is the Commander-in-Chief. And the Commander-in-Chief is the President. Nakabutang, we are facing greater challenges that require the strength of a united country and armed forces. As a cornerstone of national stability, the AFP shall remain non-partisan with utmost respect for our democratic institutions and civil authority. We call for calm and resolve, and for everyone to hold on to our values of respect and nationalism that will guide us in these trying times.
we reiterate our need to stand together against those who will try to break our bonds as Filipinos. That is what is said on paper. Ang Philippine National Police nagpagawa man statement, no? But before that, antes naton sa iluhan ng statement niya sa PNP, didiri kita sa very concerning, no? Nga klase sang statement nga ginbuyan ni Vice President Sara Duterte. Wala kita kabalo, no, if this is ilang halin gidla sa iya, if she is serious, if she actually means it, no? If it actually happened. Pero this is already something threatening, no? Pamahog na giniya. Pabatita, no? The statement, same press briefing, umul-umul kag ugot-ugot si Vice President Sara Duterte. Okay, Ari. Ano ba yaw? Yan. Okay. Ang Pilipinas. Yan. Ang bagong Pilipinas. Kriminal ang speaker. Wow. Heavy. Bakit ko nasabi kriminal siya? Basahin niyo yung kaso niya sa United States of America. Sinungaling, presidente. Double whammy pa. Hindi lang siya sinungaling. Hindi pa siya marunong maging presidente. Nagpresenta ka na magiging presidente ka. Tapos, hindi ka pala marunong. Sarap-sarap ng kain ninyo, buffet, dyan, dito, sa House of Representatives. Alak, lahat. Lahat ng juice, lahat ng mamahaling wine. Pero yung taong bayan na pinamisan ninyo ng 20 pesos na rice, yung taong bayan na hindi ninyo pinupuntahan sa mga komunidad nila, ano sabi nila? Asin lang, okay na mi, anad naman mi, anak. Ganyan ang bayan natin. Okay na lang kami sa asin. Saan ka nakahanap ng bayan na ang tao, because of their hopelessness, because there is no functioning government, umukay na lang sa asin. Ginabiran niyang lavishness sa sa mga Marcos. Hindi na nga lang abogado si Atty. Lopez Kasi alam niya kung ano sasabihin niya doon sa mga pumasok sa kwarto niya. Na take note, nagnakaw pa ng cellphone. Saan ka nakahanap? Papasok ka, nanakawin mo yung cellphone, dadalhin mo pa yung tao. Huwag kang mag-alala, ma'am, sa security ko. This is the threat. Kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Lisa Araneta, at si Martin Romales. No joke. No joke. Nagdilin na ako, ma'am. Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil, hanggang hindi mo mapatay sila. And then he said yes. So, alam mo, ma'am, yan ang lagi kong sinasabi sa Makabayan Blanc. Nung mayor. Grabe, no? Ba pwede ito ma-rewind, no? Sa mo lang ito nga parte, action, Ryan. Extremely heavy words from the Vice President. Amo ganun siling nato, no? It's already to the extent threatening na gid niya to the President of the Republic, no? Aliliwat, no? Action, Ryan. Huwag kang mag-alala, ma'am,
sa security ko kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Lisa Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke. Nagdilin na ako, ma'am. Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil hanggang hindi mo mapatay sila. Grabe. And then he said yes. Pero let's put context, no? Ang bali Vice President Sara Duterte, kung ipapatay siya, kag kung mapatay siya, because she is actually claiming mayara kuno siyang gusto magpapatay sa iya. In fact, in a press briefing much earlier than this, siling niyang gusto malang kuno magpapatay siya si Speaker Martin Romualdez. No? So, kay Vice President Duterte, ang bala, kung mapatay ako, may ginstoryan ako, nga kung mapatay ako, kung mapatay siya, kay mayara kuno siyang mapapatay sa iya. Nga ang bala ko si Speaker Romualdez, ang bala, kung mapatay ako, may ginstoryan ako. Nga patyon niya man si President Bongbong Marcos, si Liza Araneta, kag si Martin Romualdez. May premise man, may premise. Pero ting punto, Senadra Munio, may ginsugilanon siya, no? Nga patyon ang presidente kag ang asawa sa presidente kag ang speaker. In kaso por kaso, nga patyon man siya. Heavy. Very heavy. Siling sang PNP, ang the safety ba sa unta, no? This is the statement of the Philippine National Police, no? The safety of the president is a national concern, and any direct or indirect threat to his life must be addressed with the highest level of urgency. The PNP chief, no, Police General Romel Francisco D. Marbil, has directed the CIDG, Criminal Investigation and Detection Group, to conduct a thorough and immediate investigation into this issue. At this point ba, no, ano daw, these are very, very sketchy times, no? Kasketchy ba na sa panahon daw, wala kita kabalo kung ano ba na bano sini matabo. We find this very concerning. We find this, dito kairi, ba rin, ano makaparanindog, balahibo, nga klase isang sitwasyon, ba? Because anything can happen, no? Wala kita kabalo kung ano matabo sinino, but this statement of the Vice President can trigger a lot of things. No? Man pwede ni Action Ryan niya sakyan sang iban nga grupo mo. Pwede niya himu-himuan senaryo. Like, for instance, obrahan senaryo be an attempt on the life of the President or the First Lady or the Speaker, no? To get to the Vice President. Hindi ba? Pwede na mo. Anyway, this happened before. Do you remember Plaza Miranda? Hindi na natabo ni sa unang pagbumbato sa Plaza Miranda. For a long time, in a very long time, people believe that the plot was orchestrated by President Marcos, ang tatay. Pero tisang uli, di ba na ginako man to sang NPA? Na sila to yung nagbumba sang Plaza Miranda. Hindi ba? This can actually destabilize the nation. Amo na sila naton, this is very eerie, very, very scary, very concerning development. Unity man layatis siya. Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. As it is right now, no, we are receiving reports, no? Kay gin-transfer, hindi ba nag-alin to sa batasan pambansa, kay siluhon siya kuntani, si Attorney Zulayka Lopez. Siluhon siya kuntani mo, halin sa detention center sang Kamara, siluhon siya sa Women's Correctional Facility sa Mandaluyong karon. Ginatake siya, siguro gin-anxiety attack by Action Ryan. You know, that happens to under the pressure, fear for one's life, etc., etc. That can happen. It could trigger a panic attack or an anxiety attack, no? Basigin atake siya ba? Nervyos niya, no? Whatsoever. Gindala siya sa St. Luke's Hospital. Wala kitak ba kung dindampi, basi dito stagi kung we don't know where, no? But dinala siya sa St. Luke's Hospital. Sang nag-stabilize niya kondisyon, ginsaylo siya
by order of the House of Representatives nga sa iluhon siya halin sa St. Luke's Hospital sa Veterans Memorial Medical Center or Medical Hospital. Now, the reports we're seeing right now is this, may mga supporters subong si Vice President Sara Duterte sa guwa sang Veterans Memorial Medical Center, Medical Hospital, nga nagatipon sila dito. Do ano ni tawag sila, do prayer vigil ang guwa niya sini aksyon Ryan. May mga pagtipon-tipon ni sa mga sumulunod no mga supporters ni Vice President Sara Duterte sa guwa sang ospital kundiin sila subong sang iyang Chief of Staff. In fact, dadamo gani nagkadto ano. Ta Senator Bato de la Rosa immediately na nag-upod dito no. Upod to sila subong ni VP Sara na nag-try kita kontari sila nga makaset kita interview with Senator de la Rosa. O gini kita insinante na masako guro sila to. But we did try to initiate no with Senator de la Rosa nga makasugilanon kita kontani o gini kay basi alang-alang sila ba na. Mabuya kita commercial standby. Las 8:03. Clinical DTX 500 suplemento nga himo sa sugar cane extract. AKSYON Radio. Sige. Okay, sige. Ang pagtulog sana wala niya blanco ha. Ang pagtulog sana man. Lapit na sa April. May number 1 na naman sa AKSYON Radio. Ay susarap. Siguruhon nga protektado kita kagang aton pamilya batok sa makamamatay nga dengue. Na kasimanwa, ginapangabay naton ang inyong kooperasyon agud matapna ang pagsaka sang kaso sang dengue sa probinsya. Magbuligay kita sa pagpaninlo sang aton palibot. Kubo naton ang ilistaran sang lamok sa sulod kagwa sang aton panimalay. Amligan naton ang aton mga kabataan nga indi makagat sang lamok paagi sa pagsuksok sa ila sang malaba nga mga panapton. Kung makabatsyag sang sintoma katulad sang mataas nga hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, joint pains kag skin rashes, gilayon nga magpakonsulta sa pinakamalapit nga health center ukon sa aton mga district hospitals. Paagi sa aton madasig nga paghulag kag pagbululigay, mapungga naton ang pagdamo sang kaso sang dengue. This is Prince Celo, Chief Marketing Officer sang The Medical City Iloilo kag Board of Director sang Philippine Chamber of Commerce and Industry Incorporated Iloilo. To the men and women of AKSYON Radio Iloilo, congratulations sa inyo nga pag number 1 sa Kantar Media Survey sang June 7 to June 13, 2024. Saliga ninyo ang amon padayon nga pagsuporta sa inyo mga programa sa AKSYON Radio kag inyo mga aktibidad. Sa Iloilo, AKSYON Radio. Ako si Joey Pacheco sang Abusive Radio Academy Iloilo. To the men and women of AKSYON Radio Iloilo, congratulations sa inyo. Pag number 1 na naman sa Kantar Media Survey sa June 7
to 13, 2024. Pamatuod lang ini nga kamo sa gihapon ang ginapamatian sa mga Ilonggo. Sa Iloilo, Aksyon Radyo. Po, si Manny Paello, number 1 fan sa Aksyon Radio. Ang Aksyon Radio, number 1 sa gihapon. Hello everyone, I'm Cheryl, Kabisima of Japan. Congratulations Action Radio, ang number 1 na naman sa Kantar Media Survey last June 7 to 13, 2024. Congratulations. Ako si Attorney Von Superior sang Provincial Population Office, the men and women of AKSYON Radio Iloilo. Congratulations sa inyo pag number 1 na naman sa Kantar Media Survey sang June 7 to 13, 2024. Pamatuod ini na kamo gihapon ang ginapamatian sa mga Ilonggo. Sa Iloilo, AKSYON Radio. The numbers don't lie. Number 1 na naman ang AKSYON Radio Iloilo sa latest Kantar Media Survey nga ginconduct sang Hunyo 7, Tubtub 13, a 3-peat victory. AKSYON Radio Iloilo is still the undisputed dominant radio station in both AM and FM bands in Iloilo with an overall listenership of 28.50%, followed by Bombo Radio at 27.23% and RMN at 22.19%. In all AM stations, AKSYON Radio Iloilo is also a dominant winner with 35.18% rating. Mga ka-aksyon, madamugit nga salamat sa inyo ba dayon nga pagsakdag kag paghimo sa amon nga number 1 sa ikatatlo kasunod-sunod nga tion. Halad namon sa inyo ini nga kadalagan. Sa Iloilo, AKSYON Radio. Libre sakay promo sa AKSYON Radio Iloilo. Salamat ako sa AKSYON Radio kaya naka-avail ako sa ilang. Nagpasalamat din ako sa libre sakay sa AKSYON Radio. Libre sakay promo sa AKSYON Radio Iloilo. Ako lang si Aldrin Matado sa nagpasalamat sa AKSYON Radio sa driver sa modernized na WB. Firingline. Balik kita no sa aton sila nga presentation. Punta no sila mateneon aksyon Ariel Sulasito from the New Center kay may mga movement ko to. No? Sagwa lang niya sa Veterans Medical Center. No, yes, Action Brian. Bali nagtingob ang pila ka mga supporters ni Vice President Sara Duterte sagwa sang Veterans Memorial Medical Center sa Quezon City. Tungod yara subong si Vice President Sara Duterte, Action Brian, sa Veterans Memorial Medical Center. Agud updan ang iyang Chief of Staff nga si Attorney Zuleika Lopez. Si Amot ko nag-upod to siya, no? Nag-upod to Senator Bato de la Rosa. Kaya sa St. Luke, sa tuto si Senator de la Rosa. Kaya amo nila tabo, Action Brian, no? Kainasang kaagahon, naglain ni ang pamatsyag ni Attorney Lopez. Sanggin pahibalo siya nga sayluhon siya sa, sang sa Correctional Institution for Women sa amo na sayluhon siya, Action Brian. Kag naglain sayluhon siya sa Women's Correctional Facility dito sa Mandaluyong. Yes, oo. So naglain ang iya pamatsyag ganing agindala siya una sa nasambit nga medical center nga amo ni blang Veterans Memorial Medical Center pero ginsaylo siya sa St. Luke's. And subong naman nga gabi ginmando sang House of Representatives nga ibalik siya dito sa Veterans Memorial Medical Center. Okay, government niya Yes. Government hospital niya Oo. So subong nagatipon ang mga supporters ni Vice President Sara Duterte agad niya ipakita ang suporta sa iya. May mga nagabitbit sang placards, Action Brian. Pero damo man. Yes, oo. Ilisipon actually. Kay aton sina literature pictures man lang mo aton ginalantaw bala no. Yes. Okay, malakat ta rin sa aksyon ariel gal kiti hindi pwedeng bayaan yung center di. Wala mabitawo. Alang-alang ko may reliever ko tani singit man ko. Alang-alang kapat to maglupad no. So sa picture lang tani base Bali sa mga pictures, Action Brian, makita naton nga may nagasinggit di ka namin iiwan VP laban para sa bayan. Okay. Mga ano ni Goro no inang mga diehard supporters gid sa mga Duterte. Yes, oo. May ara pagid nga mas grabe BBM kaysa tatay mo.
Ba? Tama na, kurap, alis na. Oo. Pahirap kayo sa bansa. May aral man nga hambal nga, walang iwanan laban sa korupsyon. Oo. Hindi Para lang gali sa bayan, ano? laban Ano pa, Ged? VP. Ano to? Para sa bayan, laban VP. And luwas the VP. reaction, Brian. Oh, VP. Mm-mm. Luwas sa the reaction, Brian. May nagasubong, may nagahiwat sang prayer rally dito sa Davao City. Oo. Ano makita, tagali mga litrato. Damo tao. Bilang pagpakita sang ilang suporta kay VP Sara, Oo. kag sa kay ano man. Bali ini ginahiwat gila action, Brian, subong nga gabi sa Rizal Park sa Davao City ang prayer rally. Ginimo ini bilang protesta sa ginakabig nilang Political harassment tabi, no? pagpigos bala sang Mm-mm. administrasyon sa kay VP Duterte kag nagugat lang man actually sa amo na gani sa nahambal mo nga hindi magtambong ang Vice President sa nagapadayon nga hearing bala. Actually, kung nagtambong siya, basi siya pang contempt, no? Hindi si Attorney Lopez. Although I don't know, no, kung parang litan siya ning they have the balls, no, nga i-contempt ang isa ka Vice President. Historical kung parang litan na mo, action na Ariel. Oo. And kung makita natin sa mga footages, Action Brian, dito sa Rizal Park sa Davao City, sa diyon Oo. sang prayer rally, subong nga gabi, syempre kay ti baluarte ginato sa mga Duterte, makita Yes. nga damo mga tao dito. Oo. Ginaulat tulat. May live sila, action Ariel, eh. Ginaulat tulat ko gani kung matuhaw to bala si PRRD bala. Pero so far do wala to sa makita, only mga supporters nila dito sa Davao. Ang sagwa to sang ospital, damo to sila. Oo, do ilisipon siya. Gamay lang ya. Kay lain man bi ang sa bagay lain man to yung ano, Davao ti ilagi ni Baluarte. No, so mas damo natural dito sa Davao. Yes. All right. I wonder if the president is going to show up, no, dito sa the former president, no, is going to show up dito sa ospital. Pero subong hindi ba si BBM mo idea eh. Daw naglupad siya pa Vietnam, I think, kung hindi ko magsala. Do may trip to si PBBM. I don't think di siya sa Pilipinas. Oo. Do wala siya di subong. So, monitoron ta niya, no, very closely mga developments action Ariel. Nagikan sa News Center, Ariel Solas ito sa Iloilo Action Radio. Firing Line, sandala ng mga naapi. Firing Line, sa panig ng katotohanan. Firing Line. Alright, salamat yun, no, kay the one and only Action Ariel Solas ito. Check ta lang, no, mga developments bala subong kay may mga prayer vigil gali niya, no. Pro pangamuyo sila. Bilang pagpakita sinisang suporta sa kay Vice President Sara Duterte. We have this realization right now nung siling naton, there is never a lull moment, no, when a Marcos is a president, no, hindi ba no, not a lull moment kung ang presidente sa Pilipinas isa ka Marcos. Because look at what is happening right now. Ting tatay, ito bala nyo naman. No, what happened? Ti subong sa bata mo manong garot na gamo balaksyon Ryan. No? Very exciting in the sense, no, or in a sense, ka-exciting man siya, pero kakurulbaan. Firing Line, sandala ng mga naapi. Firing Line, sa panig ng katotohanan. Firing Line. Iboy anta na aton sining commercials, no. Standby, Las 8:16. Nami ako Aksyon Radyo
syudad nga akong gindakuan. Diri madamo nga places ang ako nanamian. Kagusto ko tani nga kamo magkaduman. This is the best place, hambas ng tanan. Inyo ko nga sabayan, ginaagda ko kumutanan. Ini ang akong rhyme sa ginatiguluhan. The city of love, I want you all to listen up. This is the best place, always on top. From the tick the clock, 1, 2 to the 3. I want you all to put the count down with me. Ilonggo kag Ilongga, sultiro dalaga. Sino gusto magsabay sa kon marod hasta maaga. Anong pa ginahulat ka muna magpreparar. Kaya ko magabuya sa Ilonggo nga tukar. Inyo rin ay preparar ang inyo ear sa pagpamate. I'm from Illtown, Ilonggo ako nga lahi. Iloilo, paano ako? Iloilo pa lang ako. Siya ka, I'm proud to be Ilonggo. Nagkapang muna sa tanan nga tagbalita. Serbisyo publiko ang ilan napakita. Matuod-tuon nga pagbulig sa tanan nga tawo. Padayon nga ginabuhat inisang Aksyon Radio. Aksyon, radyo nga ato na pamatudan. Kampiyon nga balita inyo nabatian. Nasyon, kag syudad ang ginaserbisyuhan. Stasyon nga mapag hindi malabawan. Aksyon, radyo nga ato na pamatudan. Kampiyon nga balita inyo nabatian. Nasyon, kag syudad ang ginaserbisyuhan. Stasyon nga mapag hindi malabawan. Padayon lang sa pagdulong sang balita. Serbisyo publiko ang inyo makita. Matuod-tuon nga pagbulig sa tao. Padulong sa pagbago. Kaupod nyo ang Aksyon Radio. Numero 1 sa syudad sang Iloilo, Aksyon Radio. Wala untat sa pagserbisyo, kapag magbalita kag mga sensero. Stasyon nga wala si kapareho. Nangin madinalagon sa pila na kadekada Aksyon Radio. Kung hindi nyo pa kilala panguna sa tanan, hindi malabawan. Balan nyo naman kagdugay nyo na nabatian. Wala may ginaapinan kundi ka matuuran. Kag hindi hasta lang sa wakal kay ginaaksyonan. Serbisyo publiko nga tunay, di lang hasta sa radyo. Wala may ginapili magbulig sa mga tao. Ano man kalayo, din ka man gapanago. Ara kami basta balita sa gamay kag dako. Padayon nga magadulong sa inyo impormasyon. Ihibalo sa nagakalatabo sa ato nasyon. Nagkapanguna sa tanan nga tagbalita. Serbisyo publiko ang ilan napakita. Matuod-tuon nga pagbulig sa tanan nga tawo. Padayon nga ginabuhatin isang Aksyon Radio. Aksyon, radyo nga ato na pamatudan. Kampiyon nga balita inyo nabatian. Nasyon, kag syudad ang ginaserbisyuhan. Stasyon nga mapag hindi malabawan. Aksyon, radyo nga ato na pamatudan. Kampiyon nga balita inyo nabatian. Nasyon, kag syudad ang ginaserbisyuhan. Stasyon nga mapag hindi malabawan. Padayon lang sa pagdulong sang balita. Serbisyo publiko ang inyo makita. Matuod-tuon nga pagbulig sa tao. Padulong sa pagbago. Kaupod nyo ang Aksyon Radio.
mga Ilonggo. Nanamit ang talan-ahon sa Iloilo. Kadamo sang kasadiyahan ang mga Ilonggo. Sa Iloilo, magkatana kita. Sa Iloilo, kita magsinadya. Iloilo, katahong nga banwa. Oras na las 8:25. Firing Line. Sandala ng mga naapi. Firing Line. Sa panig ng katotohanan. Firing Line. Subong wala pa ya kapagwa statement no si former President Rodrigo Duterte. Ginaulat-ulat ta no kung ano ay hanang mangin tindog sang anay presidente sa mga nagakaratabo ba subong. Kaya mo gari siling tabaran istoryahan takina with Aksyon Ariel Solasito. Kaya may prayer vigil man to no? May prayer rally dito sa Davao City. Pero wala pa to yung nakapakita si President Duterte. We do have a sense of trepidation, no? Magabal kita trepidation, but inang feeling bala of fear, no, or agitation about something that may happen. The sense of trepidation, no? Ano yan matabo sinisa mo nga klase isang plastada man. Shots fired no, on the part of the Vice President. Firing Line. Sandala ng mga naapi. Firing Line. Sa panig ng katotohanan. Firing Line. Let's see kung ano ang opinion sa aton sa nga mga tagparamati. No? Namo sa mga nagapadala mensahe di. Hambal sang regular text naton di. BBM is trying to wreak havoc on the democracy system. They started it and so be it. Hama naman ni 0152, gusto magkuha simpatiya, less ang pangurakot kag himo maayo. That's true. Kung wala man ang mga anomalya, ay makita siya na dili dapat pag-istoryahan na. Ang Aksyon Ryan. Ang mali 4330, Aksyon Bray ba si kung mag-martial law naman, Marcos ina. Hindi man basta-basta siya nga makadeklarar ka martial law. There are certain conditions. Rebellion, lawless violence, no? Let's hope that it does not come to that. Hindi lang kuntani, no? Kay tikagamo. You see, the aftermath of such divide, no? Ang epekto sa aton sinapurti man banwa mo. Imagine, no, if something does happen, no? Kung ano banwa ang mangin epekto sa aton sin ekonomiya. No? So, we do not want that, no? Kadelikado na yan. Subong pa lang kamahal, iti ma-disrupt nga mga serbisyo kuning kaso mo. Ma-disrupt banwa siya ang mga serbisyo and all that, no? So, we do not want that to happen. Iban siya, di ba, naghambal nga, kaya di ba naging parawagan to ni Vice President Sara Duterte, no? Gigin parawagan niya ang AFP. Siling niya, okay lang sa inyo, ne? Ang AFP, tulog ka man mayo da.
Ti sa amo to ba lang nga hambal ni Vice President Duterte, some people are saying daw ga parawagan black kudita. No? Okay lang mo na, Chief of Staff nyo may tulog, may mo tumuna ba na? So, some people interpret that as calling on the AFP to do something. No? But by the way, magambal kita sini kudeta, this is actually French. No? Coup d'etat ini bala ang spelling niya COUPDETAT no. Coup d'etat. It's actually French no, coup d'etat. Ang iagid na ba no sining translation, literal meaning niya is stroke of state o kon blow of state. Kung sa in English pa, no? Stroke or blow of state no, meaning to say sa butsilingon sang coup d'etat. Amari 0050 kung best actor si Tatay Digong sa Quadcom hearing, si spoiled brat Sara best actress. UD di pa blackout pa sa press con sa House of Reps opisina sang utod niya nga kong. By the way, may I know kung ano kung ang house ara na located sa Sierra Madre Mountain sa amo na wala elektrisidad. Mixed, no? We do have mixed reactions. Mayo pa to si ex-President Duterte face and answer frankly the Quadcom. Si VPS Duterte not facing to answer the investigation. She often countercharge attack the staff of Quadcom. The worst of all, threaten the President is an overpowering utod ang text way sugpon. Amari 24-541. No. Gambal si Vice Sara nga ulik doon niya kung ano man ginahimo sang amay niya. Amari 0230. Okay. Action Radio, mali 2034, balaan naman sang tanan nga si Lisa ang ga-control kay PBBM. Referring to the First Lady, no? Ano? Ba't silingon siya naman under the saya? Siling man gari sa iba na. Hindi si BBM presidente, Dapat ang confidential funds ng presidente ilaman o sisawon kay mas dako pa ini sang sa iya sa OVP. Nga kay OVP lang ila nakita na balik 2680. That's a good point, no? Ang sakto man no? Actually, natuwa nyo ba ba? Amuni kun nga kisa barati gadumduman kita that it is something political ki nga. Sa sano ni nagsugod tanan-tanan na this all actually started, Action Ryan, sang nagwa sa administrasyon si VP Sara Duterte, hindi ba da? Sang ligad tungop danay sila tumayhuay sila tuway manamuni. No, ti dapat kung tani mo niyo, if they saw something wrong sa nagligad pa lang, they should have raised it kung tani nga why na kung tani matabo sang 2023. But look at the is it sheer coincidence, no? The moment she left the administration was also the moment these investigations started. Ato ni obserbasyon, tama na, no? Pero dapat kung tani, ang ato milamon niyo. We're not saying hindi nila pag-brown, na. But what we're trying to say is this. Ti kung tuyo nyo gimantod, nga limpyuhan, kag pagwaon, abing kamatuoran, ti nga dapat kung tani, ligad pa. Ini Action Ryan. Firing Line. Sandala ng mga naapi. Firing Line. Sa panig ng katotohanan. Firing Line. Pa naman yan ni 3067. Pero tisad yan eh. No? Kay mansig sila pagwa, baho nila. Ang plastada, pero isipan nyo, kung ano ka makaramutan eh, no? It's actually just halfway through their terms. Why pa gani? Why pa tunga-tunga sa mga termino nila? Muna ni kagarot? Next year pa yung midterm election. Actually, the midterm elections will mark, no, the halfway point sang ila sini nga mga termino. Midterm gani. Hindi ba? Amo na yung mangin marka nga tunga-tunga ng presidente, vice-presidente sang ilang nga termino. Tiway pataklabot da. Ang ba naman yun, 2680, mixed reactions. Ang ginahimo sang Congress, sobra, nagid, kay hindi pa man niya convicted na si Lopez nga dalon sa dito sa prisuhan sa mga kriminal. Wala ako nagboto kay Sara, kag hindi ako maki Duterte. Pero panghingabot gid ini ang ila ginahimo. No.
Ang naman ni 3067, Action Radio akig siya. Nga wala siya ga-attend sang hearing. Kag para ma-hear man iya side, nga wala siya ga-attend. Nga mo gani. Ang 8102, hindi na ina matapusan ka 2025 gira ning Pilipinas. Malayas na si BBM. Again, we hope it does not come to that. Number 3887, that was the strategy of the Vice President to divert the issue against her. Sa 2028, magkambyo administrasyon, ginapananaw ko, sadya gini mo. Depende man na. Siling nila kuno do may plano, man kuno sila magpadalagan si Speaker Romualdez. Actually, makita taman, di ba? He is actually quite active. He is active, no? Grabe nga tagtaganay ayuda kag. There are certain stories, sabi nga hindi tayo mambal, no? May mga information kita si Libano ang nabaton halin sa mga representante. They spoke to us personally sa pila ka mga realidad sa Kamarabaw. What we can say is this, no? What we can do say is this. Ang mga nagakaratabo behind the scenes, Action Ryan, sa Kamara de Representantes, kunbalaan nyo lang. Firing Line. Sandala ng mga naapi. Firing Line. Sa panig ng katotohanan. Firing Line. May pila kita ka mga congressman na sugilanon, kag congresswoman, mga muna. Hindi talaga pangambalang pangalan. Basta congressman kag congresswoman. Way man tagambal nga diri sa aton, sa Iloilo, base sa iban man. May magasugilanon sa aton mga bagay-bagay, but that is actually happening within, the House of Representatives. Bawa. Ang mga hindi iya pwede sadto, pwede niya kuno subong mo. Oras na las 8:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. Number 1 na naman sa Iloilo. Aksyon Radyo! Okay, sige, patiyog ka. Sige, patiyog sa Bruce. Okay, Iloilo Aksyon Radyo! Okay! Number 1 na naman sa Iloilo. Aksyon Radio. So, lang kulang ko. The numbers don't lie. Number 1 na naman ang Aksyon Radio Iloilo sa latest Kantar Media Survey nga ginkandak sang Hunyo 7, Tubtub 13, a 3-peat victory. Aksyon Radio Iloilo is still the undisputed dominant radio station in both AM and FM bands in Iloilo with an overall listenership of 28.50%, followed by Bombo Radio at 27.23% and RMN
at 22.19% in all AM stations. AKSYON Radio Iloilo is also a dominant winner with 35.18% rating. Mga ka-aksyon, padamugit nga salamat sa inyo padayon nga pagsakdag kag paghimo sa amon nga number 1 sa ikatatlo kasunod-sunod nga tion. Halad namon sa inyo ini nga kadalagan. Sa Iloilo, AKSYON Radio. Ako si Punong Barangay Tito Henarios, upod sa akon Barangay Council, kag mga pumuluyo sang Barangay Anilaw, Pabia. Nagkapanginbulahan gid kami sa AKSYON Radio Iloilo sa pag number 1 na naman sa Kantar Media Survey nga ginkundak sang Hunyo 7 tugtog Hunyo 13 sa sininga tuig 2024. Inyo gid na pamatudan ang dekalidad ang inyo programa. Congratulations sa Iloilo AKSYON Radio. Kami ang mga personals sa Boy Marketing Ruler of the Fair. To the men and women of AKSYON Radio Iloilo. Congratulations sa inyo pang number 1 na naman sa Qatar Media Survey sa June 7 to 13, 2024. Pamatuod na kami na kamo gihapon ang inappropriate sa mga Ilonggo sa Iloilo. AKSYON Radio. Wow, ako pangimbulahan gid sa AKSYON Radio Iloilo sa ila naman, no? Pag number 1 sa Qatar Media Survey nga ginkandak sang June 7 to 13, 2024. Nagapasalamat kami nga padayon sila nga nagasuporta sa paghatag sang advisory, no? Particularly diri sa amon sa traffic kag butyag, no, sang mga informasyon, no, regarding sa traffic. So congratulations AKSYON Radio and more power sa inyong radio station. $400, $500,
Subong las 8:45. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Sa developments, no, nanungod si Libanwa sa tensyon, no, dito sa national nga level. Burubantayan tani, they'll keep you posted sa page sang Aksyon Radio Iloilo. Monitor lang kamo dira no kung ano ang pinakaulihi, bala. Pamati lang kamo, no, and monitor sa aton sini nga Facebook kasi ilo kita, no, diri sa balita lokal kagabi may ginintertenar kita diri ba no sini nga reklamo reklamo nila ning passenger assistance officer Blackson Ryan remind niya ang pao sang pasero remind niya ang pao, no, nga way pamatikitan ang galing kinigan siya sang pao hibawaan to kuno nga ruta no iya sang Mitscope. Let's check on aksyon na para may Morano, sini nga materion, no, kung anong sabat siya na dire, no, sang Mitscope, kooperatiba, para ambalaan natin sila kung anong plano nila himuon sa ila sining passenger assistance officer. Aksyon na para. Aksyon bayan, halin kay na, hasta subuang gabi, bisa nag-message kita sa Mitscope, ay kantana ni sa reklamo sang isa ka pasahero, wala pa sila nakapagwa sang official statement, kag wala pa gid sila sa nakasabat sa aton, kay i-check naman tani kung ang amo nga concern nakalabot na bala sa ila. Yes. Kung may idea lang sila, Action Brian. No, pero dapat tani balaan nila ni kay budlay niya mo basi dula gana bala sa mga tao, bala sa mga pasero sa ila, dungod sa ila sini nga paw. Yes, Action Brian. Alright, so no answer. Wala gid Action Brian. Wow. Okay, this is something that you cannot shrug off, no, kay it is going to destroy, no, the reputation, which is something very important. Ilaban na tinegosyo man nimo. Sige lang, no, we'll try, no, antes hasta nga makakuha kita statement from Mitscope. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Ulayhon ta na lang, no, Aksyon Fara, may latest kita sa sunog dito sa San Pedro na identify na-establisar na kung ano ang cause, no, kausa sang sunog. Aksyon Fara. Sa Subong Action Bayan, ginapadalman pa sa gihapon sa Bureau of Fire Protection Iloilo City ang ginalinan niya sang sunog sa San Pedro Molo. Initial, suno kay Fire Officer 2 Earl Anthony Daroca ang investigator sang BFP Iloilo City nga ang kalayo nagumpisa gid ni sa balay nga malapit sa Sapa. Sa likod to sang moske sa Uluna na yun Action Bayan, may sapa na didto. So may balay nga wala sang tawo sa sang time to balangan na sunog. Ginalantaw sang BFP nga didto nagumpisa ang kalayo kag naglaton sa mga kaiping nga mga balay nga human sa light materials. Ginalantaw nila nga posible electrical in nature ang ginalinan sang sunog, pero gina-verify pa nila Action Brian kay may mga ebidensya naman sila nga ginpadala sa BFP Central Office para ma-confirm gid kung electrical in nature ang ginhalinan sang sunog. Okay. Dodugay pagaling ang proseso na kay ginapalabot pagalis babaw? Yes, ang ginapadala na nila ang mga nasunog nga mga kahoy. Ginalantaw nila kung gina-confirm nila kung electrical in nature kung ano pagid ang iban nga mga rason kung nga nasunog ang mapamalay dira sa San Pedro Molo. Alright. Action Fara. Sa patrol para Morano sa Iloilo, Aksyon Radio. Oras na las 8:49. This time check is brought to you by AKSYON
Ay, doon na po, bigay ba? Ang doon ba? Nadumduman mo pa bala? Ang mga kalingawan sang bata pa kita, sang tiyempo nga hindi pa uso ang gadgets kag iban pa nga mga bago nga teknolohiya. Aton balikan kung paano hampangon ang piko. Kinahanglan nga ihaboy sang nagahampang ang iya pamato sa sulod sang kurit kag dapat nga nakasulod sa kurit ang iya pamato. Padayon ang iya paghampang hasta makalabot sa pinakamataas nga kurit. Mahimo lang siya makauntat kung siya matapis paagi sa pagtapak sa linya. Sa tion nga siya makatabis, magabulos ang masunod nga manughampang. Dali, hampang na kita mga kaaksyon. Hampang kita. Sila, kung nag-ibig ng mga kasila sa aksarat ko, kung sila matakuha kita sa dulo, number 1 na naman sa Iloilo, ang sobrang pati yung may t-shirt ka, plus 9, sila, katilo ko ka, sinitulong sa Iloilo, Aksyon Radio. Oras las 8:53. Firing Line. Sandala ng mga naapi. Firing Line. Sa panig ng katotohanan. Firing Line. Balik kita sa aton sining pagpangalagad. Ano lang lango naman oras ta no sa aton sining presentation. Hindi ta na mabasa no tanan-tanan nga mga mensahe. Damo no gabaha text nyo. But we do appreciate no ang inyo sining effort no sa pag palabot man no sa inyo sining paglantaw sa mga nagakaratabo subong diri sa aton sa Pilipinas. It's as if no nga daw why nakita iban sining problema bra no ta politika na lang gid. But it is what it is no. Munang plastada diri sa aton and we just have to face it head on. Monitor lang no diri sa Aksyon Radio Iloilo sa aton sining Facebook page Aksyon Radio Iloilo and Aksyon Radio Iloilo 720 kay paplastar tamanda no kon may mga matabo pa bla. Natabo to nga dante kagabi sa gabi na to mo midnight na no mga developments bra. So base karon bla midnight may magturuhaw naman sa nga mga developments. Hopefully we do hope that things de-escalate no from now on.
kag way lang kung tani gamon. Aralan oras ta, no? Salamat and have a good evening sa inyo tanan. Have a happy weekend. Diri sa studio po naton aksyon Ryan Kurt Sobosa. Sa transmitter po naman si Nuno Hilaos. Inyo alagad, Aksyon Brian Valle. Sa Iloilo, Aksyon Radio. Comments, suggestions, or objections to the preceding program may be